Kati, ita. Bial hi a hi na nei ta mo. Mi a hi bou chu. Mi a? A bial a na pi ham? Chuteng hi a bial a ka pi, bial li ka pi a na. Ni hung hung lou na. Mi a ding ni hung hung, kei a hi plain khat toh. A pah um ho khat. A mi ho jong hin video a na bol ja na lhep lha phat le. A pisa hi ja na hin. Hichi, hi ja ja hin tin kihoulim na ho jong um ji hi a. A video vel hung mong mong lou va, amani ja nam ti hin dong dong jing. Phat se a chu la message ho, amaho comment ho ki reply thei lou. Ahi chu, a video jong a lhung a vet ji lou dan u hi a, aman na sei pei ngal ngal lou le. Vel hung ji vin lang, ipi ti ham aman ho jong an sei ji ahin na. Highway chunga gari ka choh vang chu le aman ka sei lou hin, chu ka mo in. Gari chu le 2,60,000 le keh ka pi ahin. Aban le, a simna ho toh 3,00,000 ho lut le ka nao gari chu. Ngai chi vang chu kan sei man pon hi jana comment ho a chu hin ji. A hahsat ji in na. Tua hi, hichi man ho jong hung kisei ding ahin. Nga lal hi un lang. Chomkhat biang chu ni vetpi ji leu chun. Aman ho hung kisei ding ahin na. Chi bel a na pi hi Kimi. Aboi, bel a hi ijat na na pi ham? Bel a hi um chan dan chu bahara na. Ipi pi ho toh. Lamka toh ka 10,000. Lamka toh ka hi 10,000, amahon bahara kipe u ham? Amahon bahara kipe u. Bahara chu ijat ham, amahon pohna man hi ijat ham? Amasa chu 300 ka pe hi a, tu chunga pan 500 ti khom. Khat na hi 500 hi ri. Ti nu. 2000. Mo, mo. Bel ni a hi ka pha ni ka ti le. Mi jong hi ja ja lai. Khat a poh man a hi 500 nga chu nangin na pe pi lou, amahon na kipe u hi chu na. Amahon ka kipe sa chu. Chule nangin na pe a chu le 10,000 na. Chu chu ahi e. Bel a ijat ham ta comment na hin dong kit ve to e vang ahi. Koima hin ve lou na. A video a mu mu a ho comment a mu ji i ngoi chu. Ai ya ho bui na janu. Sei sei ngai. Comment a vang chu, iti ho chu hung ki reply u lou hin. Video a hin aman ho ipi ho hin ken kisei in. Tua chu i het diu ahi tan hichi bel khat a hi 10,000 ahi in, chule bahara chu 200 hi jong le vang u. Tua hi 500 ti ta ve. Ti chu ahi. 10,500 ti na dan. Na Kimi. Tua chu, hichi hi, Elica ham. Elica Luxury ati. Hichi hi a chi lheh in. Kei hi a koma um ka hin. A hung la hon, khat la ring a hung hon, ni a la vin, ni la ring hon thum a la vin na. A hoi ji ti di jong hin tin. Nasatah in, mi mit a la dan ahi. Chi hi hin kilhen vin. Chi lhen di hilou hilou. Lhen di jong, chi hi jong hi mi a, hi a. Ale, um nalai na chu na chi tua min kila jong le na. Um chu. Chi hi, chi jo hi le, kulang ai, i pha chu chi hom. No phat ve tu kom ta boi hong ro phat la ro phat phat ne lang na. Ole na het na na bai hat ham? Khat hi ka het ta lou chu o koi ham. Hi hi. Piece. 18 piece. 18 um ahin. 18 um chu. A bela na la vai le. 10,500 lut le ti chu hi vin lang, aban le. Tua hi, chu ya ju pa hi, piece khat a. Hin sei u nangin. 800. Piece khat a hi chi ho hi. 800 ahi, hi chu na hi vin. 800 git na a pi ti nai. Ale boi chu hi la. Chi plain hi a na. Plain um ham? Chi plain. Chi jing ne ke hong tong te. Oh, plain hi. Plain jong hi na nga hi chu na. A ve ding um tho, ma la ding um ham? Jing le, ka loi te ni, ni kha a bel hung la te ni chu na. Amang chu hung de jing le, hin. Ke hi pe. A hoi mo poi. Hatsi, Ngahsi, Kimsi chu in ko ni ati a. Aval mi min ji hung to chu. Mi min ji ni hung ni. Bo min ji ni na. Ni thum li, nga, gup, sagi, tet, ko, 10, 11, 12. 12. Happy ha dinga hi tabang kala ro pi hi. Pi ha hi sei ha. Chi hi. Asei hi a choi ni ma choi. Kangpi a pat na. An that u hin. Kimi K Sai. Lajangphai 7085955941. Chi hi hin. Elastic a hi. Avel in sei kit le chun. Avel in sei kit le chun nu um i sa vin. Ijat na kipha thei ham. Lupna. 6 by 6 half a to 5 by 6 half. Chi teni a chu kipha thei um i se. 5 by 6 half ang kilo, elastic hi che a ho na. Lien chu lien jep mai thei hin na. 6 by 6 half hi ama hi. Li. Ai vanga kila va kipha. Ali jong le jut neo thei tho chu la. A kijip ai a ko. Se tham khat lien jep hi a na. Chu elastic hi ja ho ta sot lut na. Jut neo thei mama na. Ahi, chu chu. Ahin aman jong kicheh tah in isei tauvin. Pisa hi 800 a pi hin. Bel a hi 10500 hi. Hichu ana he uvin lang. Kicheh tah a. Kaloipa Ginmang thusei le, le le ngai lou va. Abel a jong, apisa jong, hung kisei tai. Ti chu, in he soh keu hitin. Jing le, akit phat le plane hi kihong ding ahin. Plane jong hi, hiche video bana hi plane hung kihong ding ahi jin. Plane kilah nom hon jong. Pathen, ana ngah uvin lang, ana ve uvin lang. Plane jong ihon kit diu. Hiche hi ache lheh in. Hiche ijat chan na tam na hon e, tam tho ta hi la. Bel thum. Bel thum a hon e ta na hin. Akichai tho tho in. Hiche puma hi bel ni a hon chai a. Hiche athum chan na hin. Kham kham in ngailut jal a sopi u le nao hon hung chohpi, hung chohpi le. Tua jong chang cha khat um kinei tai. Hichun, summer a kiti vang a hi dap lai jong le pha moi pon ti. Ani a man thei hi. Kei gel dan a ba le. Summer a ipi a um chom poi. Ma mul le chun, mul the thu le chun, ipi dem khat ding tina hin ama hi. Pasat ahi. Apat vang hin vot ding ahi poi. Phanan ti, sat lai jong le, dap lai jong le, anin kimang to gel thei nante ti chu. Ka tahsan dol ahi. Ahinla amin vang chu summer la kiti. Summer elastic. Summer elastic bedsheet. Ahi. Kangpokpi langa an thot nu min jong khu bedspread Haokip ta ka save hon hi ka contact number hon ahi. Chi khat vei khat na vei khat vei khat na. Jan ha lim screenshot an bol a in koi ho ti ho hi koimacha ka het talou hi o. Na phone chu ve tong. Ka vet hi a ka ho ro jou talou contact number tam behseh a. Na vangpha chu contact number tam chu status a na ga koi jong le min chu su. Aphai. Hichan chu hi sa utin. Kap ni na he. Kap dun nang na. Ka ton kap min nang. Kap min. Chan chu hi tan tin. Chan chu hi tan tin sun tin chu be tan tin mangpha o. Damsel a ikimu kit kah lai. Ikimu kit kah uvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin. Mangpha. Ka sei khel le le pi ti.